So welcome back to the YouTube channel. I'm in the cameras. India ndio ipa kwambiri. India ndio ipa kwambiri, ndio ipa. India ndio ipa. Yo ipa moyo kwambiri. Yo ipa. Hey, yeah. India. Brother, why are we doing this? Yo, India. No. Ndipo sabanga nayo bale. Sabanga nayo bale. Olozira vura zira tan. Sabanga ba ndi India. Sabanga ba ndi India. India dzikulo ipa kwambiri. Zona zimenezi. India zona zimenezi. India iwe India. Okay. Ena muna kusoka. Adawa bantu mwangu wengine. Okay, I'll tell you the reason why. India pali general wa India. Sirikali. Ma general acha. Another interview. So by interview baja, I don't know lack of, sama ganiza basiru wolo yiri yose bacha chiri chose wabinje wawulula tamuveni kai. We are closely monitoring the situation in Iran. Israel is our close ally. Iranian naval ship being sunk is indeed unfortunate, but it was done in international waters. As long the Iranian ship remained in Indian waters, they remained protected, but when they crossed the international waters, as Israeli strategic allies, it was our duty to inform Israel about their exact location as a part of our newer strategic deal. So, you are wrong to assume that Iranian naval ships were destroyed within Indian territory. What Israel does in international waters is their business. We can provide Israel with location or intelligence, but we had no part in Israeli and US joint torpedo attack. They did their business. It is Iran's war and India has nothing to do with it. Our focus remains on Pakistan and Israel will help us in achieving that goal. We remain grateful to Prime Minister Benjamin Netanyahu for helping us seek permission of importing Russian fuel. So, kwa mine sumu namvetsa. Amina yuditu ndi general lage ndi Upendra Dwivedi. Ujogala ku dziko la India. Chimina kulongosola apa akupanga justify zimene iwo adachita. Chabwino. 2 weeks ago, nkhondo ya Irani ndi Israeli ndi oshadani nkhondo ndikuti before ma Americans ndi ma Israel asanapanga attack dziko la Iran. 2 weeks ago tukamba anayitana ngati anthu aku region kumene koko ndimayiko ena kwana 74 kuti aka kumwambo opanga drill like kumene kopanda zida kopanda zijani basi kungopita ngati neve za asilikali zija ngwangopanga participate ndekuona program osiyana mene kucha parade chanchani zambiri. You understand what I mean? Okay, so it's something not chokuza ndi nkhondo ayi kumazonkuza ndi kufuna ngati unity kupanga celebrate limodzi ngati anthu a region limodzi. Chabwino. Kumene kuja kunali so America, kunali njani, kunali Irani, kunali aliyesana lumine kujako maiko 74. Kumene kuja America inachoka kumachango. Mina kuja kuchoka kumachango. Irachoka kumene kuja America ija kena kuna kabweliraso. Itabweliraso pamene Irani stima ya Irani ili asilikali yake no zida nothing akuyenda atuluka mu India ali madzi international like madzi oti sakugwera mbali kuti ifera international water akuyenda yombo chamo basi America chakubwera kwa polisaso anthu aja ndizimene amanyadira ku America kuti iye tapolisa makuti one of the ships imene police ndimene iyi apanthu okwana almost 100 chakuti. So iwaja kwa polisa akumira iwaja kumachokapo
pamene malamulo amene anayikira ndona kuti anthu ngati mwapolisa make sure kuti mwatenge mwaombotse. America yangu apolisa yoyo kumanya moko mwapita. So nkhani lebe ndito anayambira foni Sri Lanka ukunduku kana kwathandizira ma Indians wanabwera too late. Why am I saying kuti India ndiyo ipa kwambiri? Chifukwa kuti General uja upendera uja wayankhula ma statement ukana angapo amene mwina make tiya atamba sule pano. Statement yoyambirira ndiyo kuti ife munkhondo imene mulibemo. Ife munkhondo imene mulibemo ndi za America ndi Israel kuti apanga bwanji. Number 2, ife ndi ma ally ndi fazi nzawo a Israel ndi America. So kwa ife kuna kungo apa location kuti ali pakuti. Basi. Kuna kungo apa location kuti anthu awa shipiyo ili pakuti nkhani atira pompo. Iwo akapanga zawuzo akathana nazo. Koma ife sitili involved mu nkhondo imene iyi. Komanso China sanali madzi a Indian Ocean. Fana kauda ali mu Indian Ocean. Mumadzi athu aku India ndio anali protected ndi ife. Koma arulugamo, so they are on their own. Alipawo kamenewo. Awo nolapanga bwanji. Koma ife ngati udindo wathu ndio ngothandiza kuti ma Americans ndi ma Israel awuze kuti alipawo kuti kena kwa kapolisi. That's all. Anthu akuchokera kuti ku India. Anawerona ndani ma Indians. Chabwino. Inuyo munthu awirana kwanu. Awirana kwawo osati kwanu. Inuyo mwatuluka nyumba make mukupita akuperekezana akusiyana. Yewe uja nkupereka location kwa ndani wanu inuyo kwa kupeni. Kapena ngongole. Kana waziri ife nkhondo isi kuti kukhuzane papa. Chabwino. Ziko mwambiri India. Thank you India. Thank you India. That is humanity. Chabwino. Oleniyo mnakhala niyo. Number 2. Okay. 17 amene akwankhula bakona zoti ife tikungofuna kuti ife focus yathu, our focus is on Pakistan. Focus yawo kuti li pa Pakistan. Modi zimezi ndithu abe mphadani Israel kuti yawathandize pa Pakistan. Muzosoli India ndi Pakistan pachapa zimakhulana kwambiri. Nde mene kuti India ndi Israel sonzo ilo yaso ku India kuti ibukeso kumene koko. Mwana bezo khalira India akupempha apempha Israel kuti awathandize bankhanyani ya India ya Pakistan. Aiziko. Chabwino. Point and mene. Kwa point yomalizira sobano mu investors sobano. We will be sitting general. General tu akuthokoza Israeli chifukwa chowapasa permission chilolezo kuti agule mafuta ku Russia. Pene zinthu zapene zaululika sobano zaululika zinthu zicha. Zinthu zaululika sobano. Okay, zaululika motani. Russia inapasala ba sanctions ndi America ndi Europe kuti inuyo musazayilekeze. Anauza India kuti okay, Russia kugulisa siyo ba sanctions ikuzogulisa kwene kwalikose. Right? Imagulisa ngakhale ma sanctions anapatsa. Koma America inakafinya India. Kuti iwe for India budget buyer wankulu wa mafuta ku Russia. Amazati iwe India sizagulisa mafuta mena. Sizagulisa mafuta. So India inamvera simagula mafuta. Popa nomba tunapanga so tunalengeza kuti ya India basi izatheka kuti athatha kumagulaso. So now zinizaululika. Kuti yayi nkhani ndino kuti India si pajabaso pa Strait of Hormuz pajapatsekedwaso so zinaoso abangala affected. Ndiyeno one amenena kuti aguleso yani mafuta ku dziko lomwe lija Russia lija. Koma sanapita kwa America ukapempha kuti tizigulako bwanji. Chimana panga iwo njonena kuti anapita ku Israel. Chifukwa Israel ndamene akuiza kuti Israel ndimene ni mphamvu zoyuza America
kula yosema sanctions pa Russia kuti India yo nkhani yakukuya kumanatseka kuti sakhudze. So generally waulula kuti anatipasa permission tikuthokoza kuti anathandiza kupeza permission yogula mafuta ku Russia. So pano papeneza lulika tsopano, right? So iwo akupanga chiliso chotheka kuti zawo ziziyenda chabwino fine, koma bola atapereka ma information ma target kuti enake aziphedwa. So India officially yalowa nawo mnkhondo ndimukona bwanji koma ndanthoyipa chifukwa like munthu anabwera kwana guys pele mbamvesesa why I said kuti ma Indians zoyipa kwambiri. Thank you so much, Malawan Cameras.